Shwmai. Yn enw I yw Mark Davies ac rwy'n swyddog gyda heddlu Dyfed Powys I weithio yn gwasanaeth tân ac achub canolbarth a gorllewin Cymru I helpu I leihau'r achosion o gynnau tannau bwriadol sydd yn anghyfreithlon. Mae tannau glaswellt neu borfa bwriadol yn costio miliynau o bunnoedd I economi Cymru bob blwyddyn. Dyn nhw ddim yn hwyl a sbri. Yn wir, maent yn peryglu bywydau pobl ac anifeiliaid ac yn bygwth cartrefi a busnesau yn eich cymunedau. Mae tannau glaswellt bwriadol yn beryglus ac yn anwadal a gallant ledaenu allan o reolaeth yn gyflym. Meddyliwch dwywaith cyn cynnu tân, achos gallai cofnod troseddol difetha eich bywyd. Mae cynnu tân porfa yn drosedd difrifol. Os byddwch yn cynnu tân, yn hanghyfreithlon ac yn cael eich dal, byddwch yn gwynebu holl rym y gyfraith. Os byddwch yn gweld rhywun yn cynnu tân yn fwriadol, ffoniwch yr heddlu ar 111 neu cysylltwch â Crime Stoppers yn ddienw ar 0800 555 111.